أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ثم أصلي وأسلم على أفضل الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وصفه ربه في محكم تنديله بكلمة أعد من قائلها، وهي بسم الله الرحمن الرحيم. إن لكم في رسول الله إسوة أو أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Nga kiringi tulumati ginano a xame adi meduna fori gi waxati di dun kedi di bumma wo mbara wo bir nalanxi xebu muslimiya dine xebuyra naxan fisa xebuye bir nalanxi be. تحية أهل الجنة أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nga kiringi tulumati wo mbara wo marigi Ala xamangan walsa wo mbara Ala matoxo wo mbara wo marigi Ala xamangaya kolon annahu alhaq Ala nan gundina nondira Ala fesinde mara Ala gundi huwa alhaq Ala nan nondira Ala xa kiraya nan fanna kiraya fi xeera wo mbarna sede ba wo mbar la nara batumangayo mangamuna fu Ala. Astaghfirullah. Bar langima Ala xa namiyamme Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Ala xa kuñinara Ala xa xeeranara wo mbar ma kulati wo marigi Ala xa mangayara yinamiyamme xa kiraya suxu kifanñi Ala xa nafi wo mana lonnira. Firin nun saxan mara won be lixine tu won darfe nan be lifira kono won dedu nu bara ayi ti na ma ayi ti fan fi gbete yu xamara waxati kenya nara kono won ma mini to tan ma furaxima won minexinde falade won ma boxi nan xafira muslimi boxi birin na lanxira e tenteni lagine xa won sa watu duniya yire birin xafan won wama lagine nan xa fan ɲoxon ma dangi duniya yire bir na lanxira won mayto ma senyi won na a xunsaxi groupe doxo firin ketinanma groupe doxo firin keti groupe doxo mun dun na yira marigi Ala xamangeyano wo birin xullan algiyama korosi foloma mixi naxe ma hanun de xafa a foloxu naxe manaki won ma senyi xun tixiji mixi nan na mixi doxo singei boxi lonni ley mixi doxo firindi boxi mangei moxo yi masenŋe xunti xa wotanan na lagine nun a kuyi sase a na woɲi xa fanmixiya keɲama wo bara kata wo kate Ala bara wora soxo wo bara boxi fan xa lagine sa kana Ala xa won natanganama mixiya keɲama wotanji groupe firinɲe mangei moxama wotanan be wotan non lonnile moxo naxa moxo tan miskine fere tare naxan mu kiraya kolon Ala fa moxo ra ŋere fere so woɲi moxo naxa nufa wedo o morana ilallah moxo bara moxo xa kitilu Ala ma moxo na falama wotanan xa fi wotan naxe tinxi moxo Ala bara mangaya fi woma wo xa boxira ɲere a bara lonni fi woma wo xa mixiya tagiya yilan kiya yilan kiso a bore ɲira birin belaxe xa findi kirin na wo xa kiiti naxan na wotan non Ala taginana naxan na wotan non moxo fan taginana a to soxo wotan mixe firin na ɲi moxo wayan fe wotanan be moxo mu wodan kama wodan katare fexun kono moxo wodan kama miskina ya dan kenan na namiyamme Muhammadu naxay sallallahu alaihi wasallama idha diyat al amana fantadhiru saa anaxa laxan fun tare fere tare fi gasa tare belaxa dunke kaɲe de dunke kaɲe fi gasa tare xabaray wonon de kuye kaɲe tagi fi gase tagi sembe ma tagi boxi sore kaɲe tagi boxi kitabu kaɲe tagi. Wo dɛtɔ mu e dɛ nɔma, wo sɛnbɛ mu e sɛnbɛ nɔma, wo fɛɛrɛ mu e xa feere luxu, awo xa wo xa kiiti lu Ala ɲi, wo tan xa alijan mɛmɛ. Nba muxu fama wafe sode na Ala nan ɲi, moxo tan nan taganma wo ma, mais xa Ala tan mu taganma, moxo xa fe soma na Ala nan ɲi. Kono hana xa so e ɲi, moxo wara tufe ne, wo xa xunu, wo xunu boxi lonnele, wo xunu. Wo marigi alxamanga xa Alqur'ana aya keren firinna, won nanan xaranfe, won nanan fasarima, won nu genara ji aya saxanɲi, won nu yi fasari, won aya gbata birade, won na memme xuyi doxo firin fansana dai. Won na xay won buru be, won na xay wotan lonnili, won marigi Ala na xay wo be, wo muxuraɲɛrɛ kina xan na bama, wolan wo xa muxuraɲɛrɛ kina xay a mange na lonnili, Ala ma senyi tife wo be. Ala na xay ya bismillahi rrahmani rrahim: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وم برن لنكوي على نغوتا مغي مغي نغي برا غاغونتان على خون wa duniya yi mini kui, wo wale na xera bama, wo yigiti xara, wo na faxa fo Ala wo maxorin ina xan na babanxe kui tere xubenxe kuye fore kui, Ala tay toxi mixe nan muy toxi fo Ala yi maxorama. Wotan na bara gaxu Ala xon, wo bara kolon Ala nana hali wo mu Ala toxu duniyai, wo bara kolon algiyama tife fan lammane hali wo mu faxaxi, wo bara kolon aya hanama na Ala ɲi hali wo mu so, wo bara kolon ar yanna fan na Ala ɲi mene fan hali wo mu mene fan lixi. Ala na xay a xa masen wotan gaxu mixe be mange ba banna ba manga tare ba banna tare ba fuxari ba miskina ba xaran mixe ba xaran mixe tare ba, Ala wo birin xollanxe be. Ala naxa ittaqullaha, a wo birin xa wo ngeta matanga Ala ma, wo birin won xa wo ngeta matanga Ala ma, haqqa tuqatihi, yeta matanga kifanɲira, won xa selu won nun Ala xa xone taji, Ala xa xone naxan findi woyenɲira, naxan findi fera bara, naxan findi fe maɲoxonɲira, naxan findi fe matokira, naxan findi fe yayilankira, fe modali yo modali ina xan na bama Ala fe kui. Ala naxa haqqa tuqatihi, aw xaw matanga xa xonema matanga ki fanɲi fanɲi nan na, wala tamutunna, wonamati muk wo xa faxa, illa wa antum muslimuna, fo ali wo fendexi yeta kan dentega fanɲira Ala be. Al islam huwa al istislam min sagali muslimiya, yata kan dentege fenara Ala be. I wali naxan na baxa marigi mbara i wali raba ma duniya mini kui, ma te langinanma, ma gure langinanma, ma kuye woyangi langinanma, ma dunxui woyangi lannananma, ina xan bir na baxi Ala be. Itoge arabadi i sagama dantege naxan sadi na dantege nan xafe tegira bafi bejiki a ittaqullaha, waxa wo yeteretanga Ala xa xonema, haqqa tuqatihi, yatamatanga kifanyira, wala tamutunna, awon namatin won gafaxa muk, illa wa antum muslimun, fo ali dantega fanye wonyi won naxan sama Ala be, won findixi jata kan dantega fanyira Ala be. Keren won birin lan nakui, manga mu baxa nakui, miskina mu baxa nakui, yatima mu baxa nakui. Ala aya naxan birana fogora, Ala naxay nafanna: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Anaxa won xatin wo nga wo ɲima sogo Ala xa lutira, wo nama tin di luti xa bolon, wo nama yi luti benɲi, wo nga wo ɲima sogara la Guinée, won tan na xan na yi boxo kerenɲi kui. Wallahi la Guinée mu itaxum ma mexe keren ma, ama itaxum ma bonsa keren ma, i xa lasiriya fan na kek i keren mu la Guinée xum ma falama, i keren mu na, i keren mu na tungo ma na mu itaxum ma keren nu bonse ma. La Guinée wontanan birin bara, wontanan birin xa boxeara, wontanan birin gaxa kirin na xe fala tuye naxa la Guinée nana aralan fi xa balon bomboy nara ini saga la Guinée supporter di e mane naxan faxi sose nan malayde ka maninke ka fuli e bo maxa kirin xa malima inde supporter ma e mane naxa la Guinée nan biri fitu boxi ni mini compétition i musaga ma boxi mexi xa xafira di isaga mexi xa boxi nan xumma fala di hanya la Guinée kamuyi nan kulum ala Guinée xumma gere sofe mu na la Guinée nation kirin xañira ala Guinée ka birin nan gbe la Guinée ra xa xumma gere fe fa birin nan gbe na la Guinée xumma gere sofera birin nan kelifera birin nan walifera. Ala naxa wonxa wotin wonxa wonɲima soxuna lutira sose ngaxa kerenŋenan maninkera, maninke ngaxa kerenŋenan fulera, fule ngaxa kerenŋenan kisira, nalera, gerzera, gerzera, tomara, yaxankera, a modali birin na lanxisi naxan birin kolon la Guinée mixi yonde keren gbe mara mixi yo xa lasiri yamu fisa boro bena mixe nan tun doxoma dunxuira. Alors ninu mixe to ntagama naxi. Naxee tinma e na fa de, naxa sose wo tan mangɛya fima mixi ma Lagine. Sose xa mangɛya fima mixi ma Lagine. Sose ma a keren mara, sose keren xɔyi munara. I tan sose na me i wasinara, i tanan keren mangɛya fima mixi ma Lagine. I wule, i mu nɔma, i mu nɔma, xi nɔma nu. I tan keren xa mixi tongoyati xe tan man nɔma nu xa sayilan xi tan besan xɔnnante na, i tan sose besan xɔnnante mixi yo manga ma Lagine nun fo sose. Xa sayilan xi tan sose besan xɔnnante suwazi mixi nan na, mixi yo mu tima Lagine nun fo i tan no wa mixi na xanxon. Kono e keren mu nɔma, maninkɛ keren mu nɔma, a wule so fule keren mu nɔma, e wule mixi yo a yɛtɛ kanke bonbonara an keren nan Lagine manga fima mixi ma i mu nɔma. Hali wo ba wo yeta ma bombo fara mixi na ke yata fala ma wonyi bara Lagine, Lagine kabir nan bara fo won xa kolo na Lagine kabir na bela so ma bore won finde mixi keren na won xa wonyi masugo jinga xa keren yanan na, won xa yi bonsaya fe luna, won xa yi kelide fe régionalisme ya luna. Non ginan kel xa ta keren, non ginan kel xa si keren, non ginan kel xa famille keren, non ginan kel xa khinya keren, non ginan kel xa xame keren. Tant que won na suxu won yira a mo famma birin a kolo ino naxan baba keren, birin a kolon tan ino naxan ga keren, birin a kolo ino naxan kel xa boxo keren ma, ino naxan kel xa bonsa keren, ino naxan kel xa région keren, birin na tan kolon. Mais a mura ba ma walira ina fe araba walira bara société kana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Awon xa wonɲe masoxo Ala xa luti birna lanxira won namati a xa bolun. Wazkuru ni'matallahi, won man xa won natu Ala xa nɛmɛ ma Lagine ke, won xa won natu Ala xa nɛmɛ ma alaykum, Ala nɛmɛ na xan fixo Lagine ma. Gere bara fa bara Sierra Leone nabini, an na birin sa Sierra Leone fa réviser Lagine. Gere bara fa so Liberia, Liberia birin tuxun san Liberia tuna fa refuser la Guinée. Gere bara so Casamance, Casamance kan de ya fa refuser la Guinée. E gi Sergale e fa la Guinée. Gere bara so Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire ke gi e fa la Guinée fe malabuna. Uzkuru ni'matallahi alaykum, Ala fitina nun ala balawu na xam bir na bilin fe la Guinée ra wo xa woratu nama Ala neme na xam fi xa wotamma a wo doxo fe da xa xele sa ko boxo gbate na fi xunta xo de wora. Iz kuntum a'da'an, wonu findixi yaxunan na woboro benu ji waxati wayanyi safala fe waxati na xe na wayanyi nu na fala nfage nfala Guinée gbira fa. Iz kuntum a'da'an, Ala naxa wonu findixi yaxunan na woboro benu Maka no Madina ke, Madina ke no Madina ke, Maka ke no Maka ke, wonu findixi yaxunan na woboro be doxo kenyama jima sinye fama lo na xey Madina ke na xey no doxo tala ta ku e yata finde tala sirira mutana na bela siriyara banil awsunum banil Khazraj nana hal bore xa tande yoge foye na tunga fara bore kwanyi foye giri hal to koy nan tengi bore kwanyi ma foye giri. Ala naxa wona finde xa yaxu nan na wo bore be Lagine ke hanu ngi Liberia giri xasu, hanu ngi Sierra Leone giri xasu, wo fan no doxo yi yaxu ya kirengi nan kuy woni jinan fen fe wuyete ona na yaxu ya nan kuy. Fa allafa bayna qulubikum, nana mubu Ala naxa won sondo ñi gboko abure anaxa ara xiri anaxa won finde mixi kirin na Gine kirin xadi xame kirin xadi bonsa kirin won birin naxey Lagine, won birin naxey Lagine boxuy won no nana kenya namma. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan, won birin fa kuye bala xane me kuy won findi xala xane me kulum mara won birin naxa won getar to sonon won na la xane me kuy. Kono hanu ngi haraba wumbe wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, wonno tixi gere teyi linande kirira Lagine ki wona gere teyi linande kirira yiki won bare fana manu. Ala naxa wo bayay awa to wo bare gbilen gere teyi li de kirira men nde ñambara singan hebara goro fola kuy. Ala naxa Madina kebe wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, anaxa wono tixi gere teyili nan de kirira fa anqadhakum minha, Ala naxa woratangana gerema. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Ala a kolonki tonxume yabama wo bey kine la'allakum tahtaduna temunde wona ma findide mi xama tingira Lagine kei wo ño wo yetema ñoxum fema wona fe na xan ku yikitu bonsa fe giri kilide fe giri beri bore ya giri hali wonta so ma yiki kek ndena xa moxo nu Alpha Konda mo kila xa boxo kirin jimanga ya giri nana mexire xe tagi ndena xa nu Alpha Konda mo kila xa mananga ya kirin namuna soma di amanin ke toara nana soma ne tomo kila xa boxo kirin xama si kirin tomo ira a giri fi ndena dalan giri fi ntomo kila xa boxo kirin xama si kirin na murame mo kila xa boxo kirin xama a giri fi ndefa mbore giri fi ni na xa moxo bon se kirin na mara moxo kila xa si kirin nen na fan na giri fi na namma. Awa lonnilei Ala na xey wo be sonon yi lonnila naxan jiki Alqur'ana lonnila mara, français lonnila mara, mixi naxan yati xaxil xori sotoma fe masa kifanyi na lonni mixi naxe birinyi Ala wayan fe ginanna. Anaxa waltakum minkum ummatun, anaxa wo kata han mixinde xalu wotagi, groupe nde xalu wotagi, yad'una ila alkhairi, naxe wo xilima heri ma, wa ya'muruna bil ma'ruf, Ala wa xon fe ene woti na kiraya xonma, wa yanhauna 'anil munkar, ene woraton fema Ala tondi fe na xera na groupe ndi xalu wo kata bir naba hanji groupe xalu wotagi, wa ulaika humul muflihun. Ala na xana mi xama xan kutu fanye kanye yenan na genu mi xera ne nan finde mi xorira lanyi ne nan finde genu mi xera nga xa keren ila gine kei inde gire fe saga fe inde gire di maninke xadi do xo fule xon, fule xadi do xo maninke xon, sose xadi do xo kisi xon, kisi xadi do xo sose xon, yaxanke xadi do xo sose xon, sose xadi do xo toma xon, wo siga xi die taxun na wo bore tagi, wo saga fe inde gire di isaga fe inde gire di jimanga ya kerengi kete xafera wotan lonnile wo keli mixende xalu wotagi ne xa yunonde fala boxi kui wo keli wo mini kenema wo ba fala fe dunxui wo mini kenema, wo mini kenema moxo wo toxu wo kata fe mais wo man xa kata wo man xa mini alimun sakit shaitanu akhras yawma alqiyama xa lonnila doxoy de naxa bobo fe fala di ila me xana xan fala ila me xana xan yaylan ina xa doxoy naxa xan iyete e kele mana aligiyama e findixi shaitana de bobo xira ma kiti yo mata mata jahannama nar direct asiga de nan naki nga xa kiringi lagine kei min se manga ya fe jiki, min se siya fe jiki, min se bonsa ya fe jira, min se waxani xijima. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Alqa'il sinfani min ummati iza salaha salaha an-nas wa iza fasada fasada an-nas, al-umara'u wal ulama. حتى وإذا كان الحديث موضوع على الرسول أو مكزوع على الرسول قاله رسول الله. Nga kirinyi gina miyomme na mindin naga masenye ti masenye khati nyayiri yara yiki na siècle yara yiki na miyomme na khangundi mutin ala mutin na miyomme na khangundi be kuli khadun ala mutin na miyomme na khangundi be bende khadun ni ala man tondina yira teku ayina miyomme khuy mu boroma a khuy mu loma a khuy mu sigama a khuy loma wonta gine loxo yo loxo fuyende tu na miyomme na kha anaka sinfani min ummati aw sinfani min annas anaka mi doxa firin na mi khitagi iza salaha khayi mi firin yifan salaha annas anaka mi birin fan wa iza fasada anaka khayi mi firin yiman kana fasada annas mi fan birin barakana al umara'u bokhi mangiya ya rate wal ulama'u anum bokhi lonnili watanan lagine kanafi watanan lagine kanafi bokhi mangi mais watan mange yanga ko président de la république kerenara chef secteur gbena kui, chef secteur gbena kui, chef de quartier nananan kui, maire de la commune nanan kui, gouverneur de la ville nanan kui, ministre nanan kui, directeur de bureau nanan kui, directeur général nanan kui, wobirin siga sora jima senyi kui ala nyira al umara'u migina hambirin na fende ya ratiya hunyira parti politique mange wona jinan kui wobirin na jikiti nan kui ka wofan boxi fam manem gobir mo malabu xa wokana mo tam mo malabu yo sotamo sono awo fanna khana saraba mo bara mo be kitilu alanyira no fawidu umurana ila Allah mo ga kitilu alanyi na ganga kiti mo khimay wo bara mo toro wo bara mo rattagan boxi mange wona min se gere sofe manga ya fira wo min se gere sofe manga ya fira anafa manga ya mi mulan efe ngi mi ha bangi ku singe no fo mi ri bangi ku singe no na fira i ha bangi ku no fa manga ya fintandi ha mi ma ha bangi ku no no ma min de tande di. Xa mixi mu a xa banxi kui noxi, a mu banxi keti sariye noxi, a mu a xa secteur sariye noxi, na mu quartier sariye noma, na mu ville sariye noma, na boxu keren sariye maxirmadi a xa doxaxu. أين أصحاب النبي؟ نم يمي خا صحابتنا من دي كسيدنا عمر بن الخطاب القائل: يا ليت أم عمر لم تلد عمر. نم يمي خا صحابة فاني من دي نخي دنيا توخي يارا إسا لجيامة توي خا خليرا إسا كيتي توي خا ما يوخو نيكو أدنجي مدي. إنا خان فندي نم يمي محمد بلاسرا صلى الله عليه وسلم. إنا سيدنا عمر كوي برسوتو كوي ميبا سيدنا أبكر سيدنا بكر سيدنا عمر إتنا بكر بلاس تونغو في أنا خاتولي جرين هاتولي خلو خا ديفورمي أينان تون فلما أنا إيه عمر nga hali mo عمر ستا دنيا إنو خانتا من من دنيا نو مانغا يا خدو خون يارا من من دنيا نو مخي ما تيكيتي في خلوما من من دنيا نو مخي خا خون يا خلوما هali munta عمر ستا ديرا دنيا إنو نمي غفاني نا من دي غير مانغا يا كولون mangaya mixe na femma eso mixinyi ino mangaya sara mixe ma corruption na imu wala ma wala fangira e xa mangaya kui xa mixe mine tarwon ma i kobri taxu mixera wo vote mbe i tan xa waliyo muto fu i xa kobri nan findi xa sabura ino findi mangera kobri nan findi me xa konyira imu mixera wala me mixe wa xoyra bama ima rabama mangaya na lima mange xa kinikini kolon manane mangaya na lima yi opposé xa kinikini kolon manane mangaya na lima yi kwabri taxu ma e kolon manana ku ina la Guinée bo kwabri nana e mo dugu daga mi xibe loxo kering mangaya fasali ni sa ti soto bexi tongo ina ara gurima mangaya na lini mali beki keren tongo ina so mi xe e xa yer deng manana ngomma hadi 10 millions so na xa ñana ma yoxon a muna fan xa ma muna famma akilu bil haram mala batnuhu bil haram fannar ma aulahu mi gana khangetuna balo fe fu haramu don sera itan yata kolon ga kan haramu don se to ikaso to do ki wuyade a antan e fane tande na kanki e ki na kan min senu nara min se kobedi nu nara e fan gbe kui igbe na na kiti kui igbe na na kiti kui wose na kan lang akata kwa takunki ima takun isa takun iya ta kan gundi kiren ka problem nan ma mi gana kan fan wakila na kara sugo yala ko fan haji ka fa ifogora na fan gbe na kiti kui alu na do riba mi gana kan riba domma anon na kan riba sabu fi mi ma abir riba donni mu xa boxi mangi wo mana mi yomme na xey axa wo fan wo xa mu xa boxi lonni le na xa fan am ko birim bara malabu axa wo kana wo na xa bora wo xiri na xa mini mu sese mu na ma findi de mi xira sono la Guinée mangi woyi mangaya girife benyi wonondi so nondi kanyenyi wonondi so nondi kanyenyi wallahi ngono na kan tir la Guinée senima ino se sonyira to ya kosi ntena mbra me birin wa mato wo mangara me xona bata kamara di nondi fale tan furbu maso de yobuna nondi bo fala magalem bu nyere min kene me nondi fala wogundi suspe sa mu la Guinée xa élection xa fi xa balawu yomini fitina yomini wo fangbe na kui sena kan soxo woni wo xa fala kene kui birin xatu sena kan na nyama birin be sera wo saga maji taxu nadi wo kan saga suspense ar mere bonyama fitine ra keliki fitine min ki wuya seni gbena la Guinée xa fitine kui na kan na dengi fe yikito wa antum mas'uluna bayna mas'ulun wo birin mo xor mane wo marga ala yey mas'uluna amama Allah wo birin mo xor mane wo marga ala xamanga yey la Guinée mangi wona min se manga ya finfi na kan wo kan ga kirin ya kanama i manga ya nye kirin na ba i nye firin na ba i nye nan na ba i nye sul na ba i nye birin na ba ha ya ko se manga ya kholima logo yo logo isa fe ya hana mara bore yetama parce que manga yo mu denga ma la Guinée aka wali la Guinée wali kira aka wali manga ya wali kira fo ya hana masoto akui manga yo mu dengi fe na tu fo ya hana masoto akui hala wombe la bombo mana khebe ki bel khabombo ba wa bombo ko na khebe ki ba fannara aula bina ya hana manan finne wo mbirin saga dira ala ko natanga dama la Guinée mange wokini kine la Guinée population ma khawo fan la Guinée birim bara fan wonu kana la Guinée fan man birim bara kana khawo fan la Guinée birim bara fan wo man nu kana fan la Guinée fan man birim man bara kana la Guinée mange wotin wokini kine mo ma la Guinée lonni ley wotin wayandi atanna ministre yomuna. Naxan gbe karamɔxɔɛ mu a ɲi. A tan na gouverneur yo mu na, naxan gbe karamɔxɔɛ mu na. A tan na président yo mu na, naxan gbe karamɔxɔɛ mu na. A nan ma Laginɛ opposant yo mu na, naxan gbe karamɔxɔɛ Musa dɔxi. Hanu a xa fara to qala Rasulullahi non qala Allahu amana qala fulana bun fulana wa kaza fulana. Ala na xa xeera na xe xamu fana ma Laginɛ tu. E kono Laginɛ lonni lei wo xa lonni sembe bo yima wo mini wo lonni masin. Muga kolon a fixa xa muxu be ala Ginɛ mangasa ye bara lonni le wo de tan suxu e wo de sele xene kobiri xamara di e wora tonne e falane muxu e falane Laginɛ e na xa Laginɛ xaraɲi arabu xaraɲi mu sese famma Laginɛ ma e xa université balan Alpha Condé a falane na ma contre xe men ne de na xan gbe falama na xa yama ba ay falane ala Ginɛ xaraɲi mu sese rasuma burusu biri ti na xa fira. Lagine mange wottin Lagine lonnele womini wonondi fala a mange be, wonondi fala a parti politique mange be, wonondi fala a opposé be, wonondi fala a campagne rabami be. Wonge xa mange nan be fala de won fa fa wota lonnele fangbe ma wo wayen alimu sakit shitana akhras yawm alqiyama xa wo dundu wo finne ma shitana de bobo xina na alqiyama xana xante me xa khutub woy Ligue islamique khutube luna, woy Ligue islamique khutube luna, khutuba wayama actualité namma qui est présent, pas le passé. Won wayamma fe na ma wonna fe na kan wakati nan falama fe na kan fa fe ne nan falama ya garasa wo fe dange kheluna wonna mi me fa ki ko la rakuya won se na Bakare fa ki ko la rakuya xam goma kolo mo bara me mo ga forere don kana mara na bara me wasa wonna wakati na kheto jibala wi non fitina tegira yara sama kina wo fa na lonni ram ko be sono wo fa na lonni ram ko be sono. La Guinée lonni le wo mini wo wayan wo nondi fala nyamabe ah ala marji Allahu akbar wo mafur dange ala ga ya fema ala Ibrahim sur fargi ni jinam masemma Alhaji Ibrahima Ba Faisali ni jinam masemma Alhaji Mabuye jinam masemma Alhaji Muhammad Farge jinam masemma Alhaji Ibrahima Kamara Igbesiye ye jinam masemma Alhaji Abdul Aziz ni jinam masemma. Wakati fama jikine nkaramo wana gaimbe Alhaji Alhassan Suma ana ga sabaga na kitabu ki a wakati nde fama li de barte nan duniya sugu me nyira ana me wakati nde fam fama ne wakati fan kambra musabari mfam magbe tuema ana ga mi la kan funki na mi na barte lugamma e lugamma di mo fana nan kolongo jikitu ni be gara la Alhassan Sumara ana kai barte nan duniya sugu me nya fola kina khena mangbilen naki alhaqqu lil aqwiya nondi place fanyi tire fanyi wayan fanyi harsige dom fanyi dom ma fanyi bang fanyi anaka sembe mai nan gbe findi mara na kan sembe ni dande na kha ni dande dan naki anaka kono wakati nde fan fama ne na la kan fummi xe nan fan fama na sembe me dondi e don madi etanan do matila mana kene wule fale na fala qala Allah nan qala Rasulullah ala ma masin ala kha khaira ma masin kon ala ko tun e khayba lo soto ene ya fara de mange woto to nga suinyira o parti politique woto to ngwe suinyira e banki to ngwe suinyira ala ko tun e khawa yan e wa kon fi khana fala khibar na fala ta nga do nyibar na soto ani maratu ne nan balo fe yikitu mi khena khayla gida to hani kha kharan i kha fata wayandi hani kha kharan i kha susa hani kha kharan i kha kharan awon i kha manga awon mange khanyere i wule falabe e madahu e kha don se don woyanga ka wodo mare goro ko na khebere masga fata election e birim vote ko wotanambe e wule agbegbe wule amu vote ki tangabe wota mara e fala na wota nara me wota mara wo kenama woyanyi nan naki atiri de na khabila tan sada kirnanona i wul awule ama sa ki tangabe me a khabale soto manane wom fa xana waxati na mayki ade kanyi xajeni susamiri xajeni wule fale xajeni alama tendi xajeni na mi met ma tendi xajeni mi finde na mi me mi khira ali mana mi me khidisi ko mana mi me muira ngal ngara kerengi lonni le wokeli wo nganon di fala won xawo mabalelu alama. حديث رواه أبو نعيم في كتابه العظيم المسمى الحلية روى أبو داود والترمذي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه وغيرهم أن النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء. Wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, warrathu al-ilma, faman akhadha bihi, faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadithun عن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Nga kirin lonni hadis nanjiki Abu Nu'aym na khan firla kha kitabu ku kitabu na khan falama al-hilyatu e al-hilya. Abu Dawud wa Tirmizi wa Ibn Hibban wa Ibn Majah nebir na firle kha hadis ku anun ne maniyera na miyamme Muhammadu ama sen fira kisidu nemina na khamma ana khay al-ulama warathatul anbiya. Ana kha lonni ley ana kha mange ke na miyamme ke tongo manira lonni ley na miyamme ke tongo manan na lonni leyra iyanga ko ana miyamme ke tongo matira na miyamme kiren khilfala na khan woto kiren sare lu duniya na miyamme kiren khilfala na khan woto kiren sare lu duniya i khana miyamme Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abela malaxona xe dinar soloma saxan nan nu a ñira soloma saxan a ginan lo a ñira dinar soloma saxan amma a yina a xa gina Aisha be a naxa siga esa so miskine ñira ala ko tun alxande ba be saya xa xonera soloma saxan ginan lo a ñira don ma yeri ala xa xera tama sara malaxona xe don ma yeri lo a xan bira itan londi lan wayen fe tanan be i xana mi yomme na xa fala xe e ke tongo mai wotanan na itan na xan kata fe banki konti ma rawuya de yetenyira i ya fe ma haramu kui ina banki fe ma tonya ge kui wule kui mai fu kui ala matandi kui ala rasuse kui duniya xa xanun te ya kui ina mi yomme na xan ke tongo kui a woto yerulu moto yeri banki yeri na memme yerulu afa ko abela ko konke nan kui na memme bela ko konke nan kui amu etage ti ne mo fa duniya malandi xe ne fa adama yanan yaylandi e khalijiya ma fin itan lonni la na han de suxuna ki isa vila sare fe ma mangera i kurum ma khonyira i boro lonni le hayi kanama i mange hayi kanama xa ministre na xam muti mali de fera e hayi kanama xa quartier mi na xam muti ina xam lu itam mabiri ina hayi kanama parce que itanan to lonni la re ma koreji mangera xa wule fale itanan na wotan na xe nara baxi itan lonni la ngema xori e na miyomme jerilu akey a yerilu akey itan na han duniya kana fe kiyama lan fira ala xa xerana xey al ulama warathatul anbiya ana xa wotan lonni ley lonni la fanyi lonni la fuxe mara mai fu lonni le muira lonni la wule fale mara duniya harge xa fira lonni la wule fale mara mexi xa boxi ba fira ñira lonni la koy kane mara mexi xa tina yanji kana fira namuna lonni la na xera ne nan na ala xa xera Muhammadi nam yomme ke tungo mera e kolon makina xey alonna la birin xamara. Al ulama warathatul anbiya lonnele nan na miyamme ke tungumara e kulum makina xa lonne la birin xamara. Barma al anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman ina na miyamme na xe ke tungu xunaki ne tam mufa duniya kobir malandi e mufa kobri malandi ne mu kobri lui ke ne mu kobri lui ke e mu dirhamu lu e mu dinaru lu innama warrathu al-ilm ne lonni nan lu ke ne lonni nan lu ke lonni ina nan lu na lonni na hannaki lonni do khafrin nara imma ilmu shaitan wa imma ilmu sabil ar-rashad i shaitana kha lonni fin e khan yahanama duniya yo khuyira biri khilafa sobot e nga ina lon la khantum na ya musa mana tangu nyi kon e finde nara wa imma takunu lil haqq ala sabil ar-rashad illu krama tingi ngon krafa nyi khomma e sigar yanna ala khawon finne lon la fayinan ala khawon finne na lon la fayinan na khay fala khala benaki yesu kho ala be raba ala be e tan kha lonni na miyamme sena gallu e lonni nan lu khake nana tu ala to kelu lonni khafi ya badi atuna miyamme Muhammad rafa sallallahu alaihi wasallam anaka iqra anaka namiyemme kharan namiyemme naka ma ana bi qari anaka marigi anaka ntim mana kharanyi mame mu kharanyi kulu ala mum fi ndir mi mum fi mi kharan khira isena khan sabe ma kulu aman naka kharan ala nan kharanyi tagi su khabe atanan kharanyi wuyabe. Mais a to waxa, a xa masen, a naxa na miyamme se na handuma jinan fisa se birin be. Ala ina namma a naxa wa qul rabbi zidni ilma. Anna memme ya fi Muhammad malaho na sallallahu alaihi wasallam, nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisi na hamma, ana fi mama ama fala be Muhammad lonni makula na memme yara. Ala fi ma na memme Musa malaho na Ibrahima, Musa alayhi salam, Isa fi ma ne malaho na ama fala mi khoyobe makula yi manga yara nga fi ma, parce que manga ya se moara na kan femme na kan sarama sema kula hinar. Ala be mariji xam ma wali na kan na ba me xama nga yakui gi ibonya suguma dira famma na famma ne ima wali me xeta gi ten ganyira ba marigi ngale sa me xela tagi na xefi ne ma lonni la na xefi ne ma mangera ita e maguru wala fangira ba me xena min me sa manga ya fi fa e su nyira xita nan mini xasa manga ya sar travaux ma manga ya ni raso bureau ku mu yanera min mana e min mana khurun ngai khun singi. Ala to akulo ana xanam yomme se na xan lu fe se binge nara derya na ma tidie na ma ana xay na miyomme be ana xa waqul rabbi zidni ilma. Ana xa Muhammad ama se marigi ala ina xa lonni fimma njidi lonnira, parce que lonni tan wa man yu'ta al hikma faqad utiya khayran kathira. Xa ala fe masaki fanyi lonni fi mi xana xamma abare ki heri birin don khoyra nga ka keren yela gine ke a gine no a xame a dimme no a fori wo bonyesa wo bonyesa mu xubara duba wo be wotan na xena boxoy kuy mu xotan muna natu kono mu xa boye mini bo wo gbe be wota xone nan tuma mu xotan mini ma boye mini nan kuy mu xotan xana kine xa mu kine xa mu xota birin sona bara finde fe xungbe nan na. Mais mu xubara ala xa mangaya ma kula wo be ala xa tin non di xom ala xa non di Mali jimangaya mi xena xa sotoxe a non di kirayara a findi la Gine be xa xele sara jila Gine kera mini tore kuy ala Gine keti nga xa keren ya kiraya xom wo mbirin finde mi xa keren na. Ya rabbi ya ilahi ay la xay mangaya bingesu na kanyinyira wo mara wo marigi ala xama ngema kula wo marigi ala nan Adama malima to bara wo malifi ata nan Adama buntima to bara wo bunti fi munye nun tonya ge sembe bu kona sembe yo ala xana sembe bay khafa saraba Kenya gbete ala na xama to na fumale ji sembe mi ji munye te ji tonya ge te eta nan sembe bu wo sembe be ne lu mi eta nan sagui nge xa duniya yi xeteng nsali jema fa yara yara bi meni mbam wotam mi xala xam fonxe fa o fa wedo amri إلى الله إن الله بصير بالعباد، كما قال سيدنا لقمان لأصحاب الأحقاف فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Nga kere gina non kame wonto marasida mabine kha ala satin won la Guinée 20h, won France 22h, won Amérique 16h, wo man nara lamma wo ma radio na xanxelema xilfalama radio Inter TV, radio Sanke Inter TV na xan xa base na Canada na xan xa président findiri monsieur Moussa Soumara, le PDG de radio Inter Sanke Inter TV. Wo man fama narlandi na radio famma mu wo xele mene tunu marira xa alatin mu fama kawande ndira badina wonna xey wombe la Guinée 20h, Europe, France 22h, Amérique 16h. Inshallah wonto kawandi damma bine wo narlamma koyra wo man fama narlandi tina famma nummar wakati xa nummari kanyina xatin la Guinée boxi ala xa xaxile sara suna fummalaya na xan sembes toxuna ala xayu fummalaya ala xa barka bay ala xa sembe bay xam xena xam wa ma yele xom ma yetebe na ma yele mane mi xena xam fan wa sutura xom ma na fan sutura mane wo mbar wo marga ala xama ngama kula ala xa sutura sa non di kanyema ala xa barka non bi nyeba wule kanya non wule malile ala xa barka non bi nyebe xafi wo moy sax mi yo ma biri wo ngi sax nyama biri nan xafi. فستذكرون ما أقول لكم في هذا المساء وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. مدرسة حساني ابنكم وأخوكم عبد الرحمن إبراهيم سوما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء.